Faní der, añára fulic armi bidiyar fara dir, hér bútore beggín dir, hoto somman gorí, toóka tuáñra Arkanor zaibar hotá hoó. Toóka Arkanor uzu só, fummikká só, ó focacon bái, ó Bangladecor fulic bái, armi bidiyar, ó focacon bái, ó hestaniyo bái, hestaniyo bóin, tuáñra zodi añára 13 kezir mazé 13 bostá soil do mace, zodi zonor fisé uggúa uggúa soil do, ekkán ekkán bilding do, ekkán ekkán zodi kar gari do, añáráre dui tala gór do, AC rum do, fottí din zodi añáráre nasta háibolla thiañ do, kurar zagar mazé zodi soil do, tarforeyó Arkanor muhabbot ontorottú no zaibo, no zaibo. Tarfore Bormar zominorlla fet thure, Bormalla fet thure. Ó Allah, añára ki guná goijjí de tui añáráre decót? Ó de huzur, añára bilding goijjí, tokta gór bainní. Ó de huzur, añára ID card banaiyí, tuáñrar théngottu maf sai. Zodi ID card banaiyós, toó dhakibo Bormaiya. 10 tala bildingor malik, toó hobo de Bormaiya. Hóde BMW gari sóri, toó hobo de Bormaiya. 10cán CNG asé, sairgán bas asé, toó hobo de Bormaiya. Hóde huzur, R15 motorcycle asé, Pulsar asé, toó hobo de Bormaiya. Ó huzur, añí hend mazi, toó hobo Bormaiya. Añí huzur geramor chairman, toó hobo Bormaiya chairman. Tui zoto goribi gor, Bormaiya bacá, Bormaiya bacá. E bacá ar no táikum, no táikum. Añáttu dec asé Arkan. Ar Arkanor zomine añáre dhak marer, añáre fottí din dhak marer. Añí manúic tákibar cómoi nái. Añí bacá no, añáráttu dec asé, añáráttu dec asé, yián Rakhine Brene no, Muslim Brene, yián añárar dec. Hár dec? Hár dec? Añárar dec honnán? Boro basa, añárar dec honnán? Duibar hon, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? E hotágan dilor mazé biccá rakíyore, nizor dec diyan dhemake báfiyore, dec edde bidec ki jinis forók goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añáttu asé, añíyo tái fariyum Bangladecót, alhamdulillah. Háyat bór no, añár nati uddá tái faribó. Zodi nati óile Bangladece to muhábbot goré añáre, focásone muhábbot goré. Huzur, কই যাবেন? স্যার বাড়িতে। গেছিলেন কই মাহফিলে? হুজুর, আত্তির হয়েছেন কেন? স্যার, দূরে গেছিলাম, একদম ক্যাম্প 20। তাই নাকি? হুজুর, গাড়ি পাবেন? ইনশাল্লাহ পামু। স্যার, দোয়া করবেন। অসুবিধা নাই। তখন একজন হদ্দে বড় স্যার, স্যার কি বলেন? বড় স্যার হদ্দে, হুজুর কি করেন? আমি মসজিদে নামাজ পড়াই, মাঝে মধ্যে কোরআনের কথা বলি ময়দানে, উম্মতর ফিকির করি। ওই যে মাঝে মধ্যে মানে জেহাদে বয়ান করি হুজুর, এই যে হুজুরের বয়ান, হুজুরের জেহাদ, অসুবিধা নাই হুজুর, আপনি যে একজন আলেম, কোরআনের কথা বলেন, আপনি তো আমাদেরও ইমাম, রোহিঙ্গা হোক না বাঙালি হোক, এটা প্রশাসনেরও ইমাম। হুজুর, অসুবিধা নাই, উঠেন, তুলিওরে জাগা বরাবর বাড়াই দিন। সুবহানাল্লাহ বলেন। প্রশাসনে আলেমরে সম্মান করে না ন করে? হুজুর, দোয়া করবেন, কিচ্ছু দেওয়া লাগবে না, একটু দোয়া করবেন। রোহিঙ্গা দোয়া কবুল হবে, হুজুর মজলুম। সালাসাতু দাওয়াতিন মুস্তাজাবাতুন লা শাক্কা ফিহিন্না, তিন্ন মাইনষর দোয়া পর্দা ছাড়া কবুল অইবো, রসুলে hoiye. Hér ভিতরে একজন অইলদে ওয়া দাওয়াতুল মাজলুম, মজলুমর দোয়া। হুজুর, দোয়া করবেন। হে হিসাবে প্রশাসনে দোয়া চা, প্রশাসনে কি চা? পুলিশে হ, হুজুর, দোয়া করবেন আমার জন্য, আমার আব্বা নাই। গত মাসে আব্বা ছিল, আম্মাও ছিল। আম্মা মারা গেছে হুজুর, আব্বা মারা গেছে 3 বছর আগে। আমার আম্মা মারা গেছে 2 মাস আগে। হুজুর, আগে ফোন দিলে আমার আম্মা রিসিভ করতো, আমার আম্মা রিসিভ করতো, "বাবা কেমন আছেন? তুই তো কক্সবাজারে আছে বাবা, তুই তো কক্সবাজারে আছিস, কক্সবাজার একদম শেষ দিকে বর্ডার, আরকানের বর্ডার। বাবা কেমন আছো? খাইছস নি?" "আম্মা খাইছি, ভালো আছি।" "ডিউটিতে?" "আম্মু, আম্মু ডিউটিতে, এখন ঘুমাবো।" শরীর কেমন আছে বাবা? Fusár loito, "Huzur, ehón আম্মা নাই, আম্মা মারা গেছে এক মাস, আমার ফোন কেউ রিসিভ করে না, বউ রিসিভ করে, আমার স্ত্রী রিসিভ করে, আমার বোন রিসিভ করে, আমার হালা রিসিভ করে, আম্মার মোবাইল বন্ধ, আম্মার মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আমার আম্মায়ও নাই, আব্বায়ও নাই, ঢাকা যামু, কি জন্য যামু, কারে দেখতে যামু? হুজুর, আমি যদি বাড়ি যাই, আমি যদি কক্সবাজার থেকে গাড়ি যাই, যেদিন আম্মারে ফোন দিতাম, সেদিন আম্মা, আমার আম্মা পুরা রাত ঘুমাইতো না, আমার জন্য বসি থাকতো দরজায়, গেইটে, আমার বাবা আসবো, ঘুমাইতো না, আমার জন্য খানা রেডি, আমার জন্য রাস্তা রেডি, আমার জন্য গরম পানি রেডি, আমারে বুকে আঞ্জাই ধরি কাঁদাকাঁদি করতো, আমারে চুম্মা দিতো। ও হুজুর, মাওলানা ইমাম হোসেন ভাই, আমার আব্বায়ও নাই, আম্মায়ও নাই, আমার বাড়ি ঢাকা গাজীপুর। এখন আমার যাইতে মন চায় না। কেন স্যার? ও হুজুর, যারে দেখার জন্য যাইতাম, তে দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, কে আমার জন্য দোয়া করবে? হুজুর, আমার আম্মা নাই, আব্বায়ও নাই, যে বুঝে দুঃখ সুখ, যে দোয়া করে, যারে লাত্তি দিলে, যারে টেকা না দিলে, যারে কিচ্ছু না দিলে, ভুকা রাখিলে, তারপরে দোয়া করে, আমার বাবারে বাঁচাও আল্লাহ। তারপরেও আমার সন্তানরে বাঁচা, আমার সন্তান police, army, BDR, ও আল্লাহ, বিপদ থেকে হেফাজত করেন, অ্যাক্সিডেন্ট থেকে, শত্রু থেকে হেফাজত করেন। হুজুর, আজকে 2 মাস পার হইয়া গেছে, আমার দরজা বন্ধ, দুয়ার দরজা বন্ধ, আমার মা রিসিভ করে না, ফোন দিলে রিসিভ করে স্ত্রী সন্তান। বোন, আমার আম্মার মোবাইল বন্ধ, মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আপনারা যারা রোহিঙ্গা ক্যাম্পে আছে, তাদেরকে বলি, একটু দোয়া করবেন প্রশাসনের জন্য, আব্বা আম্মার জন্য। আল্লাহ, যাদের মা বাপ নাই, প্রশাসন, সেনাবাহিনী, police, BDR, RAB, নৌবাহিনী, যত বাহিনী, বিমান বাহিনী, যত প্রশাসনত চাকরি করে দেশে বিদেশে, যাদের মা বাপ দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, তাদের কবরকে জন্নতুল ফেরদৌস বানাইয়া দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। ও আল্লাহ, প্রশাসনের মা বাপ, যাদের আব্বা আম্মা আত্মীয় যারা কবরবাসী হয়ে গেছে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আরেকবার বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা প্রশাসনে আছে, প্রশাসনের দায়িত্ব আছে, তাদের মা বাপ, আত্মীয় স্বজন যারা বাঁচিয়া আছে, তাদেরকে হায়াতে তৈয়বা দান করেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আঁরাত্তুন সবসময় হাস গরি হেস্তানীয় ভাই, হেস্তানীয় বোন, বাংলাদেশের জনগণ, তাদেরকে আল্লাহ হযরত বেলালের মতন কবুল করে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা আমাদেরকে হেসান করছে, রোহিঙ্গা মজলুমকে হেসান করছে, সাহারা দিছে, জানে মালে নুসরত করছে, আজকে 9 বছর, এর আগের থেকে অনেক বছর আগে আরো রোহিঙ্গা বাংলাদেশে আছে, কিন্তু মেয়ের জামাইর মতন বুকে আঞ্জাই ধইরা, বুকে রাইখা, বুকে চাপাইয়া, মহব্বত কইরা, দয়ার নজরে বাংলাদেশর জনগণ, প্রশাসনে রোহিঙ্গা মুসলমানকে জাগা দিছে, জানে মালে নুসরত করে। ও আল্লাহ, তাদেরকে আসমান থেকে নুসরত করেন। বলেন আল্লাহুম্মা। এক্কা দুরূদ শরীফ পড়ি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bái, hás gorí kóborot ki fusár no loibo? Hár fua, hár nati, moloi sáb, mastor sáb, dhaktor sáb, hon guruf, komandar, fusár loibo né? Fusár loibo de iman asé né? Ki fusár loibo de? Prothom sual, man rabbuk? Yiánor ortó óilde, añárar uggwá ustad, ziba Hanif sáb huzur rahmatullah alaih, huzurottu Buhári Córif foijjí, ziba Ruáingga bácar kitab leikké. Huzure hoó, e hotágan hobbar hoiyé de añí fúinni, híanor maáni goittó de, yián maáni tor imanor kaáttán bair gor. Imanor kaáttán bair gor, tui ki munafek, tui ki sóitto musolman, náki Rosulor ummot, náki honó kessú, hát torika nai, sót kaát bair gor. Zodi sóitto kaát bair gore, hétunor modde al kobru rauzatun min riyazil jannah. Subhanallah bolen, kobor jonnotor bagan. Zodi kaát bezal ó, au hufratun min hufarin nar, au kama qalan nabi alaihis salatu wassalam. Tor kobor ki ói zaibo? Jahannamor gara. Fottí din dhak mare kobore, "Ana baitul wahda, ana baitud dud, añí lokfugor gór, añí eka gór, eçé honó bondú nai, ta keta no sole." Ó musolman, ó insán zati ól, zará zominor asó, eçé aá foribó, yián monot gor. Hon din aibi security nai. Kullu nafsin zaiqatul maut. Kintu beggúnor ki asé? Beggúnor mout asé. Aibar serial asé, zaibar serial. Aibar serial asé, zaibar serial. Nati mara giyé, dada kulot loi jonaza foijjé. Fua mara giyé, bafe jonaza foijjé. Asé né nai? Sáttor mara giyé, ustade jonaza forer. Hé hísabe har age hone moribo, biccác nai. Yá Hozorot Usman roziyallahu anhu hañdito de, ze Rosule hoóiye de, "Ó zi, ó adoror bibi Aisha roziyallahu anha, ó Fatema roziyallahu anha, tuáñrar iman tuáñra banai loiyó, añáráre acá no goijjó." Hé hísabe koboror mazé ezzonor bade ezzon solibó né? Solibó né? No solibó. Aijjó de ó maa boine, en ekdin cómoi aibo zedin añár hamful, hoór, hamful kúli loi ar zonor hanot óibo, siyol ar zonor golat óibo, háru ar zonor hátot óibo, anti ar zonor olot óibo, añár nottul ar zonor nakot óibo, añár fetir hoór ar zonor gat óibo. Ar kessú nai, sada ekkán, hoór sada ami hoór, fañssán, toó no faillé tinnán, iín loiyóre añáre koborot dibo, héçe honíkka hobor loito no zaibo, cúddor fua sóon bazaibo, zamaiye biya goríbo, afon kiyó nai, hoóde udur koboror afon, mattor Allah, subhanallah bole. Allaré razi goró, hare razi goró? مستفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خير له من زوجة صالحة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoódde, ute beci zomidar, ze duniyat táke koboror saman zuraiye, bouwa dindar. Subhanallah bolen. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Ute óilde buddiman, huciyar, salak, ze duniyar hayatot koboror saman zura félaiye iman loi duniyat táke, alhamdulillah bole. Ite óilde buddiman. Hé hísabe bái, añára aijjó óite duniyar lalos bad di. Kiyór lalos? Kiyór lalos? Duniyar lalos. Añár mouzu óilde kobor. Foila ki hoiyé diya? Kobor. Hé hísabe koborot za foribó de óile ki toiyar gora foribó? Ki laibo? Iman. Ki laibo? Añí uggwá hádis sóiyi duwa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Abu Zar roziyallahu anhu, boro sahaba, íbaye rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي الأفضل؟ Honnán beci afzol? أي العمل أفضل؟ Hon amol beci afzol? Ar ek hádisor mazé Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, héçe hoiyé de, أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amol beci bála Allar hañsé? Duwa hádis, dinuwa Buhári Córifor. Yíanor mazé hoiyé de Rosule, إيمان بالله وجهاد في سبيله. Hádis ibáttu hoiyé de Hozorot Abu Zar zibá rowayat goijjé, ek lomboror mazé iman, yáttu dami sombot nai, dui lomboror mazé Allar hañsé beci dami, zibá jihadolla bair ó. Alhamdulillah bolen. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Hon amol beci bála? Iman, jihad. Iman, jihad. Monot táibo to, Buhári Córifor hádis. Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amol Allar hañsé beci dami? Rosule juab diyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة على وقتها. Fañs wokto nomaz fore, fañs wokto, woktor nomaz fore, nomaz fori no de. Nombor dui, بر الوالدين, maa bafore ehsán gore, beyadobi no gore. Nombor tin, الجهاد في سبيل الله. Dui, tin nomboror mazé, zibáye jihador mazé zetunor dhak mare, hétunor redi ó. Subhanallah bolen. Ar uggwá hádis, Buhári Córifor ibá yó. Hozorot Abdullah bin Abbas roziyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre sámne loi hoiyé, keén hoiyé? وإذا استنفرتم, tuáñráre zettót mazé jihade dhak mare, jihador moidanottú dhak mare, فانفروا, fissá ikká ikká ar no fijjó, di bade dur. Subhanallah bolen. Hétunot bair ó, hétunot bair ó, zetunot moidanottú dhak de, hétunot bair ó. Hoiyé hone? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor ar uggwá hádis, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu. Hádis ibá bornona goijjé Hozorote Abu Huraira, boro sahaba, hádisor muhaddes. Híbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثلاثة حق على الله عونهم. Tinnwá maincór uore Ze modot goron nan, tin bektir uore modot goron nan Allar zimma, Allah wada goijje. Héçe ek lombor, al jihadu fi sabilillah. Ek lombor zara jihad gore. Ek lombor zara Allare razi goribolla jihadolla bair ó, Allah hoódde tarar zimma, tuáñrare guta no diyo tarare, mal hoçé, fal hoçé, falana dosana in no hoiyo, tarar malor zimma. Alhamdulillah bolo. Tarar malor zimma hon? Malor zimma hon? Hoódde huzur, hoddin óiye, moulovi ókkole ende hoó, gan ekkán asé, hoddin mal aibo niya, aibar somot ze ki gyan nila? Ó 17 salor musolman, onorare hoóidde, tel bala bana nila. Ebe no famo ki bolla? Fúnon na, onora maiki ekká nai? Fúnon na, onora ikká, onora fúnon na, ze biyadobi no goriba diri. Tel bala nila di bát tulo sai. Yó mone hoile uggwá Allah Allah uggwá, mone hoile ebba gaza kuruk. Hono ain nai. Añí hono insa gori hoóidde no. Híba mone hoile zen lobo uggwá tuañ goró goribo. Dhoóñr zomidar óile bát tuli fariba, tel bala nila di tara. Asó? Bacanno? Hofuza? Cébar cóbar nila? Rosir muda? Gunar muda? Telor botol? Nabo deba? Soilor bosta? Hé? Sabon? Dimor balti? Ainno ne? Cempu? Ainno ne? Fanir thangi diye din? Ainno ne? Kessú nuwa no háiye de eçe zol. Ciyale hoódde ekka fua, añátte hoódde u. Bage hoódde, beggín eçe ya. Bagore duñrai, ciyalore duñrai. Buijjó né? Zeçe ricca no gole, héçe AC bas golai fare, hospital di fare, rut banai fare, diba na? Feroinna hoódde ham hone goillo? E rasta, ín thoço faile Musa, injiniyar hon tuáñre, ó tar sira, injiniyar hon no hone faros? Allah hoódde, Musa bole hoódde, yá eçe gottú Feroinna wa, sówa aiccé de wa. Musar gucthí zuún accíl bole, Musa alaihissalamor zuún murut accíl, ziín iman ainné, hítara bole añára Ruáingar dóil théra mikká. Guccá tuáñra no óiba na bazi, massai. Keén théra de hoibar né, zor eri, hoódde eri bazi, ítara ende buwa sódun der, tuáñra kiyólla moror goi de héçe, Bormar mazé zai. Hí Mogottú loi faribó niya dec, no hoó? Nuwa sófor óde óde, foila hátarot za. Kuranor yó biccác no gore. Hom faáti hoitam ya. Bazi ól, ham inka goró, Kuranot toi dóro Allah. Onora Kuran no mano de ítara tulo sa. Ó, ei hísabe. Kuran no mano de ítara hon no fare na. Hom bagi. Ítara Kuran no mane. Tuáñra no dóro na. Tuáñra Mog bagi hoiyé de no abar saiyó. Añí age hoiyí. Kuran no mane de ítara hon tara? Nor gori ki no hoga, hon tara? Zara Kuran mane ítara mujahed. Zara Kuran mane ítara mujahed. Jihadore biccác gore musolman. Namazore biccác gore musolman. Allah modot goribo biccác gore musolman. Allah keéngori dibo biccác no gore, thímo naingar gucthíye. Hén no né? Ei thape ze. Toi añára bekkún musolman no né? Hone abar Mog bagittú keéngori loibo hoiba né? Buzá giyé de íte Mog gabir fuare saima háiye. Ek fata táiye de, noóile íte hamba dha hota ín kiyólla hoó. Hédin nai bóle dudor bolle saima loi diye, tuáñra háiye bolla. Bái, hamín no goijjó, háile háiyo na, tuáñra ítaré zun hoiyó. Añí onoráre ekká udahoron di. Uggúa undur, uggúa beng, uggúa undur. Beng táke de fanit, undur táke de, undur fuanar uore táke. Hoçé táke? Salot meçit undur hañsuri no fare, undur hoçé zai fare? Fanit dhub mari fare né? No fare. Fanit tolle uddúa eçe sura Yasin fore, dóre. Sei hísabe undur fanit zai fare, beng diniyan gori fare. Beng diniyan gori fare. Hóde huzur beng haddón, beng Ruáingga musolmanor dóil. Hóde huzur no buzílam, Ruáingga musolman ó hon Bangali ó, abar hon Ruáingga ói fare. Rudot zaile hóde añí Bangali. Tatta cúddo baca óibo. Yar fore kemma táile hóde huzur añí Mondu fara no fara. Yá, yá, benge hoón ham gori fare, fanit zai fare, fuanat ki gori fare? Azan de de fuana namaz fore de hoçé. Fanir bútore bengar ham. Ehón bengale undur zale bóle, muá mikká foitte foitte undur zakka tura tura fani háite za forot, héçe bengale muhábbot fori giyói. Ki ói giyói? Bálobaca óiye dua. No óiyo? Namaz kare? No óiyo? Onora goró no hono? Hamín no goijjó, toba gori fela. Afa keén asó? Afa ubarot dese na sala? Salam dile homan suwab. Onora honodin no hoó, motto hududda no hoó. Salam dile homan suwab. Salam dile homan suwab. 90 an suwab. Abar hoó homan suwab. Taltu bonore dile homan suwab. He 90. Ó, kuwalor duk, hare buzai de tumbak. Háre buzái de, háre afsus. Tuáñrattú estekfar fora foribó abar. Estekfar fori, ete bezar gorí fela lage. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Háre ar no zai, no, ere zurani ari ekkena maze maze hoi duwa. Hé hísabe salam háre dito hoiyé de? Bouwore. Háre? Bouwore salam dile suwab. Diba to? Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái, ki hoiyé de? Undur jal ói Bengale ki hoiyé? Muhabbot óiye, somporko óiye, bondutto óiye, no? Te geramor maincór loi Ruáingga loi no niki? Ó, bout gerami maincé Ruáinggare muhabbot gorí, ki de? Melar maze dawot de, ze hono bifodot asan gorí. Abar, abar undur jal no ni zai goi. Hoçé musolman, hoçé un, hodún haiwan zati. Yián buzai de, mon óile dec forok óileyo ki gore? Gerami maincé zeddur muhabbot gore, zodi ossé gerami Hestani Bangladecor ziín asé, tará zodi Ruáingga musolmanore zodi ehóno zodi no raikkó bole, focacon uddú rai faribó né? Focacone soi gorí fara di gai dibo né? No dibo. Kiyá? Hestaniyo maincór ehsán asé né nai? Sob somoi fañs wokto namazot Bangladecor zonogonolla, focaconolla, zominolla ki goriba? Koborolla dua goriba. Hé hísabe undur jal de Bengale ki óiye? Bondú óiye. Ehón Bengattú bóle undur jalla feth tulle duri óiye. Bondú, hóbor tobor ki asé? Dán hodún golai faijjó gato? Háre hoó de? Ekka ekka dán bol loi bóle. Hoó de bondú, hoó de 1.5 kezi aní goi gatot. Fusár lowa. Hoó de agor din asé né? Hoó de gas zuçó de aijja 2-3 din. Hoó de undur jal háre buzá de? Bengare. Keén goittám ehón? Háre lottariyo. Eçé aró dun zat asé de ítara bari mare. Noóile hoor mare, háf hodún na, bengore dura. Tó undur jal hoó de, eçé hañsi ola asé de, lottari dura bari mare. Ehón añáre cánti de nai. Hé hísabe tará benga de, undur jal bóle gudar farot boi. Foóror farot bóle muhabbotor hotá tará hoó, benge hoó de biya goijjíl, híin hoó, undur jal hoçé hoçé muhabbot goijjíl, háre buzá? Ale annador ze uzur tará. E Bengale bout din óiye bálobacá soler. Bengattú feth furile háre saite aiyé? Undur jattú feth furile háre zani fare? Hotá buzón né hono onora? Bengattú muhabbot feth furile undur jare saite aiyé. Bondú, keén asó? Kintu undur jattú feth furile háre zani fare? Hoó de bondú, enke saito no zoiya. A bái, tuáñttu de din yián asé, ham pawar. Tui fanit tái faro, fuanot. Añáttu feth furile zodi dhub mari, ere duro bismillah sára mora bade hono kessú nai. E bondú, ar niye no bái, fanit lamile tuáñlla kúb fure, farot ai aiyóre estekfar fori fori boi tái de. Ere zaibar rasta nai. Fanit zaibar. Hoó de ki goittám? Hoó de bondú, ekkán ham goríye na. Hoó de ki? Hoó de añí ekkán buddí goijjí ki, añí loi tuñí loi uggúa mobail lombor telifón gorí. Ki gorí? Hoó de añáráre de duar marketot zaile de duñraibó. Bengare de undur jare zodi marketot lot fa, gura fuaindótte fiça no dibo. Añáráre tok de tas mobail dibo, buta mobail to besibo na. To bondú, ei hísabe zodi añáráre marketot zone mobail no besibo, to ki gora za? Hoó de ekkán ham gorí. Undur jai hoó de añár girós ziba asé, hítar mazé findar fúta asé, beci cúndor cúndor. Dañro, hóliba ham gore bóle. Fúta ekkán loi aiccé lamba, ek kuaror mazé mail dui mail zaibo. Dóri hontú loi aiccé de undur ja, haçiyóre zut gorí loi aiccé. Hoó de bondú, yián loi mobail bani. Hoó de no buzílam. Ekkán bengar théngot bainné, ar matá bainné har théngot, undur jar théngot mobail goríbo de. Ke ítara marketot ki no dibo? Accá, bengare mobail besibo ni? Hé hísabe ítara uggúa foramorco goríyore mobail banaiyé de, ekkán fúta matá undur jar théngot, arekkán bengar théngot. Giyói benga. Undur jattú zehón feth fure, than uggúa de. Benga hóbor fa, bondú dhake, miss call dilo diya. Bondúye, añí zagói bóle, bondú ki hóbor, dhaikko niki? Hoó de, dui tin bar no than dilam de. Hoó de no bondú, ekka gúmot accílam. Añí ere bóle muhabbotor hotá tará hoi, abar hoçé lami zagói. Bengar gá benga zagói, bálobacár hotá ziyán hoó bóle, hín tin hoi zagói. Toi yar fore abar zodi bengattú feth furile, than mara no fore, uçí aiyé. Hone aái fare? Benga fuanot aiyóre bondúre talac goríyore hotá tará hoi, gañtot aiyóre bondú, héngole niyole. Hotá tará hoiyóre 10 minit 1 gonthá hoi zagói. Kintu undur jattú feth furile, Rosule thaim mare, benga hóbor fa de bondú miss call diye. Ze uçí aiyé, bondú ki hóbor? Hoó de dhakkilam de, ga ga gon nolar. Roittor gorom beci hóraf, obosta thík nái. Te hotá tará hoó, kintu unduijjattú fet furile rosile dam mare, bengi aái zagói. Bengiyattú fet furile than diya no fore, bengi hoçé aái fare? Unduijja fanit zai no fare de than de, bengi aái fare. Héen goitte goitte soler, soler hom mace. Yián kissá hoóidde no, aibó abar. Añí kiyólla hoóidde fúno. Aite aite hom mac baade sil uggúa bóle, hoddinor uaicca, sóru zoraikké de bóle, iftari loi kessú no far. Hone, sile, sile. Silor ham óilde, kura kuñri kurattu niza goijje dóri no dó. Ehón agagura duñrer, haró kurar só bari fisá asé. Dor hoiccá mikká uggúa tuab de, eçe saab de, en babe speed-e zar, jet biman daban, unduijja, dor hoiccá mikká óiba, dán háite háite bóle, enda arai faba foijjonto óibo andaze. Muta mikká óiye. Sile kiyal goijje, silottú bóle CC camera asé. Hare kiyal goijje? Unduijja ailba duñrer dere, dhari maijje de Mizrail, dóijje gordan asé engoriya. Hare? Unduijjare, héçe tún unduijjare kolima cáhadot foribo de somot hodar. Tal di sile mari mottor hoikká tuli félaiye. Zetó tuli félaiye, tular maze zetó tule, rosi banda halloi, kiyólla zane, bengaye uçer. Benga hoódde aziya bonduttu zorur, dhoóñr bifote engori ke tane. Bonduttu, benga bóle haziri kulla bar, uçí aái no torer, tek uá gori bóle benga. Ek baba aite aite, lazottun, be unduijjare ekkuarot, ekkuarot 1200 fut mail tuli félaiye. 1200 fut tuli félaiye hone. Sile or mikká unduijjare dóra. En babe giye bengaye dhule. Benga hore. Rosi fura giye ebar benga suribar rasta asé né? Asé né? Unduijjare nizai gasor dhel uggúat boi zut gori há. Unduijja to mora, unduijja dóijje diya mori no zagói. Silor dóra beci hóraf. Mora. Théng bóle hoóit dito saile lami zaito sa. Há, ibar foran asé niki? Saádde no, ibar loreka, hémmikke saádde rosi. Sile ki saiye? Hémmikke saádde rosi, rosi saádde unduijjar théng loi bana. Ehón rosir hémmikka, rosi than di saiye. Ki obosta sai? Hono cúnar ufa asé né? Tani saite saite Dhaka aiyé dhoóñr uggúa bengamu. Iba buijjó né, fouror sobapoti bóli iba. Dóri aste aste tani hoçé loi aiccé. Híbare ainné, unduijjare zut gori háiba ade bengare hoódde, toré aiyér de ailla iftari gora foijjó. Hare? Unduijjare de céc gori félaiye, bengare hoçé lottaiya. No mato ká? Unduijjare hái félaiye, hare lottaiya? Hare lottaiya? Dhoóñr gori hoó, hare lottaiya? Benga zodi bengar hosúri naki unduijjar hosúri? Bengar. Har hosúri? Bengattú buddí goron accíl de. Benga zehétu fúañrat zai fare, fanit zai fare. Hé hísabe buddí goron accíl de, unduijja táke de fúañrat. Aññí loi híte loi bondúttu no, híte uggúa zat, aññí uggúa zat. Monot asé né? Aññí uggúa bengor zat, zat alada. Aiccá, bengoré unduijja ser fua dibo né honodin? Ó bade no buzé kaitará? Héen goillé háñc ká bade aññí forot ói di. Aiccá, unduijjare bengor fualla boni zaibo? Honodin zaibo? Aiccá, ciyale honodin, ciyale honodin bag loi biya dola goribo? Goribo né? Fale asár no maribo ciyalore? Hé hísabe zat forok, ki forok? Zat forok. Yaiyo, un bengattú buddí goron accíl de, ibá há zat no, bondú óliyo, kintu eddúr bondúttu no goron accíl, ze bondú gorí ekko rosi loi bainde. Ki loi bainde? Bondúttu goillé rosi no banon accíl, zat forok, kintu bondú mone gorí biccác goríyore, unduijja loi bondúttu goijjé, lastottú bengattú hoçé zagói foijjé? Har galot? Har galot? Aziya silor galor maze benga giyói, lastottú bengare basi to diye. Diye hoto din? 2 din. Yar fore hoódde beci búk laiggé, toré loiyóre aijja iftar. Sile hoódde ya, toré loi cúru. E dibo né? E dibo né? Aiccá, benge zodi ref loi za, sile manibo né? Manibo né? Taré loi cúru gore. Taré loi? Ya Allah subhanahu wa ta'ala bolen, ebar aiyó, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Sura Bakara 120 nombor ayat, 120 nombor ayat. Ó kolimawala Ruáingga bái, aññí onorare ekkán hotá buzái. Yá yó, beng loi zendilla undur zaloi, bonduk tái goile, bengor zoriya, unduror zoriya, bengottú har galot za foijjé? Har feçot? Maf diyé né? No de. Yá yó, honodino, ó kolimawala musolman, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yá yó, zodi tui kolimawala musolman, Mog bagi, Thimo Naingar guccí, Miu Naingar guccí, ín beggún beiman, Kuranor ducmon, Rosulor ducmon, imanor ducmon, hádisor ducmon, Islamor ducmon, Modinawalar ducmon. Hé hísabe Abu Bakror ducmon, Umaror ducmon, Usmanor ducmon, rodiyallahu ajmain, tarár ducmon, Kuranor ducmon, kolimar ducmon, tarár hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Thimo Naingar fañdot dóri, Miu Naingar fañdot dóri, tará Mogor zator fañdot dóri, tarár loi bondutto no goris, rosi no bañdis. Ki no bañdis? Bondutto gor gom no, tar, ta forer hísabe ki gor? Bondutto gor direct, ek kuaror mazé taré dilor hotá beggín kúli no hois. Dilor hotá kúli no hois. Hon zagar mazé mujahid asé, hon zagar mazé kolimawala báiyain asé, hon zagar mazé ham gorér, hon zagat mehénnot gorér, hon zagar mazé training der, hon zagar mazé kolimawala mujahid, kolimawala bái, hon farot, hon zagat, yiánor zodi kúli hoó, tarár loi zodi afon kuwalot, Bengale undur zole hásil goijjó faribo. Ar din, e beimanor zedin fet háli ói zaiboi, ruh hóraf ói zaiboi, hédin toré loi fatiya goráibo. Hédin óde óde, zoto afon ók na keno, óde óde toré loi ki gorí dibo? Fatiya gorá dibo. Honodino Moge honodin afon no buzibi. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yohudi Nasara, Mog zati afon no buzis, no buzis, afon no óibo, ín honodin no óibo, óibo zodi tarár fuare tal dos, dormo falon goros. Hé hísabe añár waz san zodi video gán onora fo, ó báiyain ól, zará decót bidecót, hás gorí zará Arkanot asó, tuáñra táko baza nái, táa forer, tuáñra tarár loi gom táa foribó, táko, kintu kolimawala musolmanor hotá taráre no hoibá, share no goríba, mujahid báiyaindor hotá share no goríba, dilor hotá kúli no hoibá, hodú huzur no hoilé mare, Bangladecót aizoi. Osubida nái, tarforeyó añár duara ar uggwá kolimawala báiye boine hoctó no fafan, hijrot gor. Tarforeyó tar loi gom kuwalaiyóre ar uggwá kolimawala báiyaindóre hoctó dibi, en ekdin cómoi aibó, toreyó gili felaibó. Imano hárabi, gayo hárabi. Buzí faijjó tó yá? Allah añáráre hé hísabe nizor báiyor hotá ar uggwá ducmonoré share no goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe arekkán hotá hoi. Añí sob somoi hoi, duwa bak, howa bak. Yián añí fottí zagatte hotágan beggúnottú lage. Yián kitabor góthona, Urdu kitabor mazé asé, alemottú fusár loiyó, fusár luwanor fore moktobor mazé foijjé dé, Urdu tefsir cóti uddá fora ekkuarot, zodi foribar cómot tákile. Bout maiyafuainde foijjé dé, Urdu kitab, taráttu fusár loiyó. Asé, uzuror gaze, duwa bak, duwa, ek cirwar cita, hélla ekkán kissá asé. Héçe leká asé, ایک شیرور چیتے نے متفق ہو کر بڑی کوشش کر کے دور دور کی بات ایک ہرن کا بچہ شکار کیا۔ Yián kissár mouzu. Duwa bake foramorco goijjé, bondú, hóde cítolla bicí, duriya zari bari búk laiggé. Hóde ki gorá za? Hóde bondú órin mate. Hóde uggúa faile dui sair din etekaf boi hái fariyum. Hóde niki hóde. Tóile ham gorí, hóde tinizon cíyar ówa foribó. Tinizon ki ówa foribó? Ekzone no fariyum. Kiyá órin dura bicí háram. Hén hoibar thík asé, ekzone e farottú giyé, ar ekzone e farottú giyé. Entú durani ebar hórin hoikká dur diyé. Uttor mikkáttu durani ebar doón mikká dur diyé. Héçe agottu bak uba aiccé, diyé mari laha, dóri felaiyé hare. Bak dinuwa cíyar gorí, dinuwa zat. Bak dinuwa zat uggúa. Foramorco gorí óre, tará tinizon ek jutti óibar, ek bong óibar, ki dóri faijjé? Hórin. Hórinore dóri dórar mazé mari felaiyé. Bagor dóra bicí háram. Aníyore borak gorér. Holiza hoówa, Hoilla hoó? Onorar ikká kurar théng tinnán né sairgán? Ó, éilla thík asé. Accá, thík asé. Kiyá? Eçé tobligor zade eçé odune zikir ó goré. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Óra Allah thénga rakíc. Iín tobligor ham né? Hé, subhanallah bútore abar kurar thénga gorílo. Óra báire Allah hoilla rakíc. Iín Abid sábor ham né? Abid sábor ham óilde no hái abar. Zimmadaror ham, zimmadaror ham, nize no hái, ar zonore hábon. Ekram mani nize no hái hábon, faille insáf gorí hon. Allah buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ehón holi zoide ekkán, ehón baiggá hoódde bondú aññí háiyum. Hoódde kiyá? Toré aññí mocuwara diyí de né, horin ibá hoçé fati, aññí dahá diyí, horin faiyí. Hoódde faiyí thík asé, aññí mocuwara diyí. Hétolla aiyum, tui mocuwara diyós kintu dóijji de aññí. Ze bágattú aññí fal maijjí, théng thung erai giyói, añár así giyói, rokto zóre, hoilla aññí háiyum. Hóde no aññí háiyum. E bak dinúa diyé maramari. Kiyólla? Kiyólla? Holizalla, ite hoódde aiyum, ite hoódde aiyum. Maramari di noke de, date, hoóri, nok loi, dat loi, date gale hoóijje, nok bicí lamba inor. Hoóri, óri ore, mari, siri, fári, bagor maramari cóñço bole boro óibo. Bana kurai kurai, rata kurai hoijja dile rokto bair ó. Hoóri ore kora noi, fori táikke. Ere uçíbar ar kira? Uçíbar kira? Héçe zodi 10 insán zari de duñraibar, céilla uggúa bole, hé dunor mazé Ayatul Kursi fori fori boi táikke gastala. Allah basa. Allah, ó Allah, tui saile faros, itarar maramari zodi horo, aññí faiyum gom bala. Céilla gom bala foille. Kiyá céilla duaye maze maze kobul ó. Hoi fare né tuáñra? Hoóde huzur keéngorí céilla dua goré. Zodi céilla dua kobul no óito, imam sáfor góror kuñir gura keéngorí lottáito. Hédin na dahari, añárar mosjidor imam sáfor sómmai kuñir gura niyo. Toi céilla Allah razi asé de no? Bái, aññí ekká muhábbot gorí hoiyí de ba. Ekká kiyá zurani nuwai faniri. Beci deri no óibo incállah. Hé hísabe céilla hoçé sai táikke. Céilla hontú zaikké bage bage maramari diye horin hoçé? Aññí dahái. Cúndor gorí. Botol hoçé giyé? Ó, huzur, ekká aññí dóri, uda, uda asé. Ibáyo bag, ibáyo bag. Dini zone maramari diye de, horin maze, horin maze, ibáyo bag. Dini zone foriyóre, ucár. Eçé ar hono obosta nai. Sai táikke kintu, ki táikke? Adá boro no giyé dua, manúic uggúattu beci matá gurar gaa zur uthé. Hóde bána melat zabi né, durus kura dibo bole, tui za. Accá, ita to matá gurar gaa zur uthé, itare durus kura óile gom laibo né? Na matá ga gom laibo né? Itara maramari diyo ar no giyói, héçe horin torin ar gom laibo né? Fori giyói, céilla bole, accá, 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 aji, dóijje ebar. Enguri dóijje, geñi dóijje hare? Horinore, bag dinúa sai táikke. Bag dinúa sai táikke, horin nuare nizargói. Horin nuare, dini zone enguri enguri sar boliya, ciyalor uzu. Ciyalor to osubida nai, tuáñra gúm zo, ar ham aññí gorí. Ciyal ottá, ciyal manúic cóñço de buddí beci. Buijjó né? E buddí háçaiyóre, híba niyot goijjé, aile duñr dim. Bagor obosta buzíyore, bag dinúa en babe ze maramari diye, ciyal ottá, bag dinúa no uçíbo. Ki no uçíbo? Aññí mazottu horinore nizaigói buli hoi, zut gorí niye, hoçé nizadde? Hoçé nizadde? Hái bolla, ciyalla nizargói. Nizaiyóre bole, héçe zaiyóre hoódde bondú hoçé faili, hoódde fualla akika din diba loi. Ciyale bole fuar akika dite hare loi, horinore nizai. Noi, itarattu akika nai, to hoddiri dile dine fare ni, itarattu ki fuai fuai noi. Ar ate lodi tara bole dibo diri. Ehón ciyale kiyé niyói? Horin. Hosúri ki ciyalor náki bagor? No mato ká? Horin ciyalor náki bagor? Mocuwara goijjé bage, maijjé de bage, duñijjé de bage, hocto goijjé de bage, beggín gorí baade, mocuwara gorí baade, bibinno loti asór otto goijjé duñrai baade, théng siri giyói, matár mazé agat óiye duñri, zatka mari, hocto gorí óre faárottú lamai moidanot ani, lasottún maramari diye holiza háiyum. E bage hoódde aññí háiyum, e bage hoódde aññí háiyum. Dini zone maramari di, lasottún horin no háiye de ciyale. Hádde hone? Hosúri ciyalor né bagor? Dhoór gorí no hoó ká? Ciyalor né bagor? Bagor. Kiyá? Bak dini zone zodi borak gorí háito, noóile zodi eén hoito, "Bondú, tui há, aññí gussó hái." Eén hoói zodi milamisi gorí háito, maramari de eén hoito, fáçafaçi noóito, hoctó yó noóito, feṭó bórito, hoddín cúndor gorí gúm zai faitto. Háiyoré, cíyallaye órin loón nofaito. Hosúri há. Dhoóñr gorí nohó ká onora. Fisór gúne hondin hon óibo náki aré galali gorí ditará. Bazi kessú nohó ká. Hosúri hár, hosúri hár. Bagor, yá yó. Ó kolima wala bái, ó Rohingya musolman, ó ARSA wala bái, ARSU wala bái, ó yarer bái, Islami mahazor bái, ARSAr kolima yó uggúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ARSUr kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Yarer kolima, yarer kolima honnúa, zibá nobi zon guruf, zibá bogói, kolima honnúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Islami mahazor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hé hísabe aró zedún guruf asé, añáttu nam nuaiyé, fottí gurufor kolima hoó. Aññí foijjí de íba, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Buhári Córif ó uggúa, beggín uggúa, dec ó ekkán. Arkán hoó? Ekkán. Ó kolima wala bái, ARSAr telfal loi, ARSUr telfal, Islami mahazor telfal, yarer telfal, nobi zon gurufor telfal, telfal ó ek dhoilla, bañc ó ek dhoilla, racon ó 13 kezi, racon ó 13 kezi, tel botol ó ek dhoilla. Ó bái, dhata yó ek dhoilla, hóde huzur, itará dhata ali, itará dhata hala. Óne? Smart card ó ek dhoilla, gór ó ek dhoilla, zaga yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, beggín ek dhoilla, sabon ek dhoilla. Ó kolima wala bái boin, beggín zodi ek dhoilla de, aziya zodi añára lasottún zodi maramari di, maramari di, maramari donnor honó karon asé na? Dec hoó? Arkan hoó? Dhoóñr gorí hoó? Arkan, Asidong, Busidong, yárfore Mongdu, Aikap, ziyán sáitor mune, Rasidong mune, sáitor mune, Mongdu mune, Busidong mune, saruwán Arkan, saruwán Arkan ekkán, beggín hoó? Ekkán. Ciyoktor, Mambarar musolman, Busidongor musolman, Ciyoktoror musolman, Rasidongor musolman, Mongdur musolman, Tombazaror musolman, Bolibazaror musolman, Cáhbazar, Foirabazar, fura inor musolman, añára loi forók asé né? Asé né? Nái. Héçe bútore ziín añára guruf así, noóile Ciyoktoror, noóile Mambarar, noóile Rasidongor, noóile Busidongor, noóile Mongdur, noóile Tombazaror, noóile Bolibazaror, e sair muner. Hó muner? ARSA, ARSU, Islami Mahaz, yare, ino aró guruf zedún asé, mune inor no? No mato ká? Eriya, noóile zaga forók, kessú Bangladecót, kessú oinno decót, kessú Dhaha, noóile oinno zagat, noóile kessú Kutufalong, kessú Baluháli, kessú Zadimura, zaga forók, kintu dec ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, Buhári Córif uggúa, hé hísabe beggín zodi uggúa dóile, beggín zodi uggúa dóile, Rasidong musolman harar bái? Rosulor hádis, "Al muslimu ahul muslim." Musolman musolman bái, Kanadar musolman añár bái boin, Malaysiar, Malaysiar musolman añár bái boin, Dhahar musolman añár bái boin, Cék Madigor musolman añár bái boin, Amerikar musolman añár bái boin, New Zealand, Kanadar musolman, Australiar musolman añár bái boin, Mog farar dháke asé, Mog farar bútore asé, musolmanor dóle añár bái boin. 70-or musolman, Rasidor Mammara zedún asé, añárar bái boin, zodi bái boinor dóre, kolima muhara beggín zodi bái boinor dóre, tarare Rasidong Busidongor mazé, Mondur mazé, raite dine zulum gorer, zorai feler, dinot óile dóri niza, kessúre niza, zorai de, kessúre eri de. Cúddor maye sakki de, "Huzur, añár zer fua, añár fua uare dóri niyói, hoçé niyói hoói no fari, añár zamai uá añár muúntu horot di zorai félaiye. Añár zamai uá añár muúntu horot loi, horot loi zoraile ekka ekka hoctó mane ki beci faibo? Añí deké fán, añáre sibi dóijje, horot loi zorai félaiye, añár hoicca fua uá dóri niyói, e foijjonto no aiyé, añár juan adá boccá gunore fiça di eri diye, juan gunore niyói." Juan zer fua, 12 bosór ottu óre zun accíl, iínoré dóri niye, yar fore añár zer fua nodin baade firi fai, "Ozi, hoçé gili de?" Zer fua adá foroinna, laásottún zer fua íba sina, añáre daháiye, añí honó karone, añí ustadottú fusár loiyóre, saiyí de héen no, bidiyó kol di fariyum né, huzure hoódde fariba, héçe hoódde óile honó karone dahár, sailo, sakki ófan. Saiyí de añáre daháibo de añáttu biccác no lage. Laásottún eddurót kol diyóre, añí táki de añáre kessú hotá hoibo, sina daháiye. Ekkená gorí deikkí de, sinaré eénbabe eén gorí félaiye, zendilla kuñri kuraiye, hagor dhúa uçé. Zendilla kuñri kuraiye, feçó óite, sina óite, dhuma óite, gaa gaa gura hagor dhúa dór gorí félaiye. Ó kolimawala musolman, raitta óile Mog bagiye, añár zer fore gaa uore hozon uçé añí hoi no fari. Héndilla, hé hísabe Rasidongor, Busidongor, 76 Mammara, zeçé asé, tarár zedún, Tombazar, Bolibazar, Mongdu, taráre zulum goré, tarár añárar maa boin né no? Tarár zun asé né añárar ki? Taráre zulum goré de maiyafua añárar ki? Boin. Hítarar maa, añárar maa. Tarár zer fuain, añárar boin. Tarár zer fua, añárar zer fua. Tarár in, añárar maa. Yián zodi no buzí de óile, Rosul hoódde Islam dabi no goris. Islam dabi no gorí musolman hoódde óile, aiccá, ekkán hotá buzó. Hítar háte beggínor zulum goré rati dine, fottí din dhak marer bidiyó bidor. No dehó? Hóborot no dehó? Hóborot no dehó? Buth dhubi mori zargói. Ontú aiyér, cáfor dhiya mora. Entú aiyér, dundime hasa mora. Entú aiyér, zadi mura mora. Kergua gattala bácer, hóde Ruáingga musolman. Ruáingga musolman, zoraiya, guli háiya, háça, drum boijja, e zulum goríyore rati dine Mogore adár banaiye taráre, taráre basaibar zimma hár? Allah, thík asé. Accá, thík asé, tóile añí ekkán hotá hoi. Tóile tuáñrar górot oin dórile nizam mari táikko, baár golle tobbir soroba loi. Hé uçá oin kiyá no fiyor, hóde Allah oin niyaite aibo. Honodin Allah oin niyaite aiccíl asé né? Ela keén keén lagiya. Accá, Allah fire service laibo niki eçé? No mato ká? Cesta gorór hár zimma? Cesta gorór hár zimma? Bondar zimma. Taráre ek lombor cesta gorór na. Zin zulum gorér Arkanor bútore, taráre bason, taráre cesta gorór zimma Indiyar náki Ruáingga musolmanor? Malaysiar náki Ruáingga musolmanor? Thailandor náki Ruáingga musolmanor? Hé hísabe añárar zodi daitto asé de óile, tará guzorer, dhak marer, raite dine zulum gorer, taráre zulum gorer de, taráre basaibólla añárar zimma asé né nai? Taráre basaibólla, zalumor zulumottú basaibólla, sai Allar adda asé lombor. Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Ek. Dui lombor, héçe taráre basaibar zimma ek aró asé. Yar fore taráre zodi basaibólla zaito hoó, dui lomboror mazé héçe zedukkún dóngco gorér, madarasa, hefzohána, iín forok accíl né? Madarasa ofarar efarar, madarasa beggín hár? Allar. Baitullah beggín hár? Morkoz beggín hár? Toi madarasar mazé hítara letrin banaiye, madarasar mazé fesakhana banaiye, añárar morkozore hítara bebsa banaiye, raite dine ager muter, hé hísabe madarasa de mosjid inore hefazot goronor zimma añárar náki Indiyar? Age hár hók? Age Arkanor hók, Arkaniwalar hók, náki oinno decir? Nombor 3. Hé hísabe hítararé rati dine baijja zulum gorér, iman basaite muckil ói zagói, tarare iman basaibár zimma har? Tarare iman basaibár zimma har? Eçé eddúror mazé házar házar kiristane zat di félaiye 9 bosórot, eçé inore iman basaibár zimma har? Añárar. 4 lombor, Arkanor mazé zará jihad goríbolla goille, jihad goríbolla, nizor decólla, imani hókumot solaibólla, Kurani hók solaibólla, nizor hók loibólla, maa boinainore zulum gorédde, tarare basaibólla, zará goille islami hókumot goríbolla, Mogor gulamittú basibólla, tarare fuare, tarare saájjo goron, modot goron zimma age añárar náki oinno decór? Sairgán faiyó to? Hé hísabe añárar ódde óile, añárar zodi ódde óile, yíaiyó bage bage hoijja diyóre, holizalla, holiza háiyon buli hoi, laásottún háiye de hone? Hone háiye? Hone háiye? Bak dinuwa bái bái, bak dinuwa báiye báiye maramari di. Ciyal háiye, hórin háiye, holiza háiye hone? Hórinor holiza háiye hone? Yíaiyó, ó kolimawala bái, añára zodi báiye báiye maramari di, añára zodi hoi, ARSA ye logói añára no zaiyum, ARSU ye logói añára no zaiyum, Islami Mahaze logói añára no zaiyum, Nobi Husene logói añára no zaiyum, yare logói añára no zaiyum, hénogói zodi ekzonor ekzone ehóno zodi ki hoi, insan nozore sai, báiye báiye no boni, añára zodi hoijja tuwai, ki tuwai? Híyan mani óilde, añí zimmadar. Híyan mani ki? Uitará hoijja dide holizalla, añára hoijja dide zimmadarilla. Ó kolimawala bái, añára zodi zimmadarilla boi táki, komandarilla boi táki, añára nizore nize zodi nize dhoóñr buziyóre boi táki de óile, laásottún añára báiye báiye, ARSA de ARSU kolima añára bái. ARSA loi ARSU loi, hoi añára kolimawala bái, Islami Mahaz, héndilla ziyarer guruf, añára beggín kolimawala bái, Kuran uggúa, Rosul uggúa, Allah uggúa, añára beggín Buhári Córif uggúa, dec ekkán, añára beggíne zodi ettefake ham no gorí, laásottú decán hái félaibo Mog bagiye. Hone háibo? Báiye báiye maramari di hórin háiye hone? Ciyale. Yíaiyó añára báiye báiye dol forók gorí zodi boi tái, dec háibo Mog bagi. Hone háibo? Mog bagi. Ó bazi ól, añárar maa boinainore, Rassidon, Busidon, Coktor, Mammara, Mondu, Tom Bazar, Boli Bazar, zun asé añárar maa boinain, tarare zulum gorédde. Añára zodi eçé ehóno bouwor dhake boi tái, bouwor cehera sai boi tái, zerfuar cehera sai, fuar cehera sai, maa bafor muúntu loi, añára zodi ehón zodi duan, market, sakori loi, bebca loi zodi boi tái, uitarare hone basaibo? Juab do. Hone basaibo? Kiyamotor maçor mazé basi faribo né honikka? Basi faribo né honikka? Hono dino basi no fariba, no fariba. Hé hísabe Allar duarattún basibálla Allar Rosule yián hoiyé de, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤولون عن رعيته." Allar Rosule formaiyé, tuáñra beggín zimmadar, hono ek guruf no. Tuáñra beggín, tuáñra guruf forók no goijjó. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Kuranor mazé hoódde, ó kolimawala musolman, sahaba karam, tará báiye báiye accíl né norom? Báiye báiye. Mokka ola, Modina ola, dini fathi báiye báiye ki óito de? Norom ói zaito. Kaferor muúntu sailé añáre sinor né goijjé zaito. Yíaiyó, añára zotó din foijjonto báiye báiye, añára zotó, añárar bútore bezal tákok na keno, óile ek somoi añárattún fosá. Óile ek somoi no buzíyore óil, ki óil? No buzíyore ek din fosad óil, híyan dilor mazé no rakíyore, báiye báiye maf gorí di. Báiye báiye, صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Rosule hoiyé de, uba óilde beci bála bonda, añár ummotor bútore, añár holizar ummot, zibáye hosúri fale maf gorí de, híba hauzuwali yó bodola no lo, híbaye honó ekkán goijjé, híbar hosúri no sai, maf gorí de, íba óilde añár ummot. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, aijja óti ki gorí diba? Ki gorí diba? Maf gorí di no fariyó? Maf gorí di no fariyó? Añí ekkán boro hésan dekí, kessú din age, onora zará añáre muhábbot goró, e hotágan aifor uzu no taniba. Añáre soke dehá, añí eddúror mazé, añár nizor zubane, añár samne Kuran asé, Allah dehér. Añí kessú din age KMAT-r mazé wazot giyí, beci deri noór, ek háfta óit fare. Héçe wazot giyí de, añáre dawot diyé, añára guruf turuf no buzí, zere dawot de héçe zai. Toi dawot diyé giyí, hé dunor mazé añáre dawot diyóre, ze báiye añáre dawot diyé nam no hoiyúm, ze báiye dawot diyé, héçe laásottú beggúne hoódde huzur íba AR-r komandar, AR-r komandar, íba Nobi Yusuf gurufór uggúa bout dami manúic. Íbar hotá loi Nobi Yusuf guruf íbattú foramorco lo. Íba uggúa dhenda Nobi Yusuf, Nobi Yusufor. Nobi Yusuf báiyor huzur íba uggúa boro dami manúic. Añí hoódde, "Ó bái, tuñí añáre hon fokke dawot dila?" Hoódde, "Huzur, añí guruf turuf no buzí, onor waz añár bútore download goijjá, 22cán daháiye." Hoó, añár waz 22cán daháiye, huzur, añí onor waz fúni. Yar fore hé dunor mazé ekkán buwai fúnaiye, ziyán Nobi Yusufor zubanor, hár zubanor? Nobi Yusuf báiyor zubanor buwai fúnaiye, huzur, e buwaiccán fúno. One óite fare, no buzíle añí kol di farim. Fúnir de, hoódde Moloi Imam Husenore dawot de, añí íbare silot zanai buli hoó. Subhanallah bolen. Añí de kibábe? Añí to añáre to beggúne hoódde, huzur ARSA-r hotá hoó, thaniyóre niza goi dibo. Héçe ekkán tule na arekkán no tule? Honnán tule? Negative ban tule, uán no tule. Héçe ekkán haçi féla. Mani tule ya cúndori tule, BDP gore ya kemera ola tule na, arek zonottú zattú ki lage? Fosal lagai dito mone hoó, híte haçi féla arekkán ki gore? Bezal gore. Hé hísabe añí hono yián hoiyí de no, tuáñra beggúnore folanar uzu zo, itarar uzu no zaiyó. Añí hoiyí de óile tuáñra guná goriba. Añár bútore hono dol forok nai. Kiyá? Kolima zodi uggúa, añí hoói fariyum né, honikka hoói faribo né, folana gurufore jonnotot dibo, folana guruf jahannamot zaibo? Honikka hoói fariba? Hoói fariba né? Honikka hoói no fariba. Kiyá? Háled bin Walid rodiyallahu anhu, Rosulor ekzon boro sáhaba, zibar nam dile Saifullah, Allar tolowar. Híbaye Uhudor moidanot uddá Rosulor biruddó, sáhaba keramor biruddó ki ducmon accíl. Jihad goijjé, zuddó goijjé, laásottú zaiyóre Rosulor fokkói, Kuranor fokkói, sáhabar fokkóire beiman loiyóre zuddó goijjé. Subhanallah bolen. Hé hísabe zodi faisala hár átot? Hé hísabe Háled bin Walid jonnoti boni giyói. Maitto giyói de Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Hozorot Umor, laásottú Rosule hoiyé de, añí baade zodi nobi banaito, لو كان بعدي نبي لكان عمر, Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Umorore Rosule yián hoiyé, خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا في الدين. Rosulor hádis. Somboboti Mishkat Shorifor 2 lombor honnor mazé táibo. Hé hísabe Rosule ki hoiyé? Boro zon neta accíl, komandar accíl, hon fokker? Abu Jahelor fokker boro komandar accíl. Laásottún Umor Islamor komandar. Subhanallah bole. Rosul, yaiyo, añára báiye báiye zodi forok gorí, óito fare, ze báiyore añí incá gorí, ze gurufore añí forok gorí, ze báiyore añí oinno nozore sar, hóraf nozore, óito fare báiye báiye ekdin añáre buke buk bazai, añáre guli maribó de hétunot, añár muntú sina lagaiyóre añáre basaibó. Ói no fare? Ói no fare? Toi beggín kolimawala bái, añí tuáñrare ahéri boyan, tuáñrattú maf sai, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allar Kuranor ayat, ubólle beci añár adoror bonda. يحب المحسنين mani añár beci muhsen bonda, añár sinok, añár bukor bonda, holizar bonda, añí beci bálobaci bonda uba. Zibattún kemota táiyore kemota no dahá, cóñço ói táke. Guccá óile guccá no dahái, guccáre sole. Subhanallah bole. Hé hísabe bái, añára aijja óite touba gorí, dol forok no gorí, dol forok. Beggín zedún dol asé, ín beggín añárar, beggín bái. Añárar bái, añárar ek guruf, añára beggín ho guruf? Rosulor zodi añára mani de óile, Rosulor guruf howa? Howa? Uggúa. Abu Bokkor Siddik, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu. Ek somoi Abu Bokkor loi Háled bin Walid loi zuddó solle, ek somoi Abu Bokkor loi Umor loi zuddó solle, arek din foroborti zai Umore Abu Bokkore thani hoódde, añí tore bálobaci, tor dórmo bálobaci, añí tor guruf. Alhamdulillah bole. Híba óilde Umor. Yar fore hoódde Umore direct gil maitto. Hare maitto gil de? Abu Jahellor hotá dóri giyé maitto. Zaiyóre hoódde, Muhammod, accílam de maitto ni, maf sai, añáre maf gorí do, añí tuáñre bálobaci. Hare bálobaci bóle? Rosule hoódde, aññí toré yó bálobaiccí, alhamdulillah. Aññí de tuáñre toluwari ainné maitto accílam, maitto accílam. Aññí to tuáñr ducmon, añáre Allah maf gorí dibo. Rosule hoódde, aññí sákki dilam tuñí jonnoti. Alhamdulillah. Kiyá, tuñí zettót ki foijjó? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolima fori musolman óiye, yá yó lasóttu hoódde, ó Rosul, aññí tuáñre no buzíyore tuáñr ducmon bonnílam, tuáñre maitto accílam. Ehón buzí faijjíle tuáñr dórmo bála, tuáñr dol, tuáñr gurú foillé sóiyi. Gurú tuáñr íba thík de, aññí tuáñr fokké así. Hoódde Abu Jahel ekkán añáre hame di beçar, aññí uggúa miss call diyí, hoódde za. Giyé bóle, ó Abu Jahel, hoódde báine ki hóbor, aiccós né ki, holla hoçé? Holla tolla bad toré háiyi. Hare hoódde? Abu Jahel hoódde kual fari giyé ga. Keno? Toré di beçai de Muhammodore háito, tui abar añáre hoós, aññí hoódde dol toriba betal. Dol toriba betal, toribar mazé bezal, toribar mazé maincóre kotol, toribar mazé tui kotol goitto jihadot, toribar ketabur. Tó hoçé, aññí Muhammodore bálobaci, hondilla document, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faille tui yó kolima for, kolima zodi no foille, tui bandar boi ták guza. Tó tui hoçé, aññí Muhammodore eçe zargói. Fare hoó. Fare hoó. Hé hísabe hínsa goríba no hono, hono dolore, hono gurufore, hotágan hoódi, tor nobi Usman báiyor, bái, añáre honíkiya hono dole ebar. Yahud huzur, nobi Usmanor dalal. E Kuran dóri hoóidde, añáre nobi Usmanottú aññí ekkán 10 tikka no hái, 1000 no hái, hono tiya no hái. Hédin añáre tará sahábaye añár waz fúne muhábbot gorí, añára dolor hotá hoiba, en sahábaye de no. Kintu aññí Kuran dóri hoóite, kintu nobi Usmanor zubanor hotá, nobi Usmanor dolor boro komandare añáre dawot diyóre, óde muhábbot gorí dawot diyé, nobi Usmanor zubanottú hoiyé de, aññí moulovi manúic ónore muhábbot gorí buli hoiyó, híbar uggúa salam dito hoiyó. Faille añáre ekka Arkanor mazé sóiyi mujahid hísabe kobul goré fán, moulovi manúic ónor lasttu dua goitto hoiyó. Subhanallah. Buaissán añáre fúnaiyé, hotá hoibar suzuk no fai, buaissót kiyólla hoiyé de? Aññí hoódde báiye kiyólla añáre bálobace? Aññí to maze maze añáre sáre bálobace hoiyí. Nobi Usmanor nam no loilam. Hoódde huzur, nobi Usman báiye hoiyé de ekkán karone, ziyán goré yían, elóti céc foijjonto koumor hotá hoiyé de moulovi manúic ón. Aññí dekí de, cúru óite céc foijjonto ummotor fikir gorá tiya sára, hono binimoy sára, hono dol sára, moulovi manúic óne Arkanor hotá hoó, sob somoi decór hotá hoó, koumor hotá hoó, jan dibolla toiyar ó, estekamot, sob somoi hok jomatolla ói mate de tolla, ekkán óra asé de tolla, aññí yó moulovi manúic ónore bálobaci, dua goró, Allah zeén aññí sóir uore tákiyóre, aññí nobi Usmanore sóir fóte tákiyóre, Allah zeén añáre Arkanor mazé mujahid hísabe forók no gorí, añára gurufore sina basaire ham goríbar suzuk de, moulovi manúic ónottú dua saiyí buli hoiyó. Allah hás gorí zará dua saiyé, taráre inca házarot baáir gorí félai, beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye házarot no goríbolla kobul gorí lou. Allahumma amin. Bái hísabe arekkán hotá hoi céc gorí di. Dhake oin dóijje, ki dóijje? Ki dóijje? Oin dóijje ekkán górot. E hotágan age yó fúinno. Oin dóijje añár bollokot. Aññí niyaito gilam. Hozzon giyé dóro, hé, fire service aiyér, ki aiyér de? Fire service sino né? Oin niyaiyé de gari, oin niya de fanir garire hoó de Bangladecót fire service. Hoó de fire service aiyér fún goijjí, hoó de tuáñrattú eçé zaa no foribó, tuáñrar hame kessú no óibo, hoó de salot oin dóri giyói. Hotá age fúno, aññí kissá hoiddé no. Nizam Bari táikke bóle beggín. Fire service ondú aiyér de, hoó de Baluhali kemp 10ottún aiyér. Dóijje de Musara. Oin dóijje de hoçé? Musara. Musara bazarot oin dóijje fire service. Kemp 10or entú gúriyóre kemp 18 be aite aite itarar nati futi uggúa táibo no furi? Héçe góror bútore asé din táibo? Fuaní aiccá furi zaite ho gónta laibo? 5 minite. Oin bazile gura fuain, dhoóñr gún dud diye gura fuain hoçé bútore? Góror bútore fure, hoótte fire service aibo, boi táa foribo, náki faní mari fare, hombol zafa di fare, balu mari fare, zeddúr fare eddúr gorí ore laçí loi mari fare, oin niya foribo, juab do, sek asé? Fire service olla boi táa foribo, náki zeén gorí fare, balu mari fari, keta zafa di, faní mari fari, balti mare, dala mari fare, oin niyaiyóre fuain basa foribo, náki oinor gari aiye fán tiya foribo? Nombor 2. Arekkán fúno, fua uggúa foóret óiye, aññí dekír. Hóde fua uggúa tulí lo, hóde sai, ibá haré fua, hon gurúfor fua, hádder bóle. Hóde musolmanor fua, náki Hindur fua, Mogor fua, aiccá hát diyóre forisoy loitó de. Fua ibá táibo né? Fanit táibo né? 2.5 gónta faní há foribó moitte. 1 minite fua ibá mori no zaibo? Rosulor hádis, Kuranor ayat, fanir mazé foijjé de ibá ze gurúfor fua óibo goi, Mogor fua ók goi, musolmanor fua ók, e bollokor ók, o bollokor ók, e farar ók, o farar ók, Ruáingga ók, gerami ók, híba zan ola ódde óile, zeçiyar fua ók goi age tulí lo. Age tulí lo, yián mani Islam, yián mani Islam. Age tulí lo, hé hísabe haró fua, hon dol, forisoy goitté goitté fua ibá táibo né? Zodi morile, ze saái táikke, íte ki zalem óibo náki musolman óibo? Kiyamotor maçe zettór alem óibo goi, buzurg ók goi, zalemor hátalot tulíbo. Hóde huzur, aññí háñsuri no zani de tolla, háñsuri no zanile dhak mar. Ó bazi ól, fua uggúa dhufi zargói, maiyafua uggúa gólor goi, aññí háñsuri no zani aiyó, hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hé hísabe eçé Arkanot maa boinaindóre zulum gorér, zorai féler, mari féler, haçi féler, hóde añára zaiyum de eri, saáiye na age, hon gurúf za. Boói tákile asé din táibo né? Zorai félaibo, kuçi félaibo, céc gorí félaibo. Hé hísabe añára ar boói no táikkum. Islam mani zubba no, Islam mani bana dari no, Islam mani bana tahajjud no, Islam mani bana zikir no, Islam mani bana Kuran telawot no, Islam mani bana namaz fora no, Islam mani bana toblig no, Islam mani bana madarasa no, Islam mani bana hefzahana no, Islam mani bana ine bebsa gora no, Islam mani bana zikir gori gora no, Islam mani zetunor maze Kurane zikka dhak de, híkka bair on, yián mani Islam. Subhanallah bolen. Fañs ottó namaz fora foroz, fañs ottó namaz fora foroz, Romzanor ruza foroz, jihador maze Arkane dhak marile jihad gora yó foroz, Kuranor ayat. Subhanallah bolen. Bana foroz, foroz, uán gore, uán no gore. Honnán gore de? Ekkán gore, arekkán no gore. Islamot jihad gora, namaz doka, jihad gora foroz, jihad gora foroz. Hé hísabe zettór Arkan dhufi zargói, háñsuri kul no far, añára dol forok no goríyore beggín baáriyum. Beggín hon hon dhufi zargói de ibá, zeçibá ók goi, añárar kolimawala bái boin dhufi zargói, za foribó né no foribó? Za foribó né no foribó? No faille huzur dhak maron mani, aññí zai no farir, ar báiyore mocuwara diya foribó, ó bái tui za. Aññí zaibar honó kiná sistem nái, ó bái tui za. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó. Allah Kuranor maze hoó de, aññí ayottún hoiyóre céc. Aññí ekkán hoó diya, Kuranor maze dolil asé ki na? Añáttu ekkán muki asé, homaiye to. Sai sai hoó duwa biccá nola. Sai foille guná óibo huzur? No óibo bóle. Accá, sai foille guná óile Mizanur Rahman Azhari, no dehó, Tarek Monowar sáb, Bangladecor boro boro alem, hítara ke sai fore? Sai foron sóab beci aró. Zikká buzibá buzó, aññí Kuran melli, Kuranor es óiya. Ibá ki? Kuran. Buzó né? 10 fara, Sura Touba. Ho fara? Sura Touba, 9 nombor sura, 10 fara, Sura Toubar maze. Aññí onorar samne hoói, ayattún mone rakíba. Ó zará jihador inkar goró, decót bidecót jihad no buzó, taráre hoóidde, zodi tuáñttú biccác no la, Kuranor ayattú haçi de, sótti táile, añáre galali no goríba. 28 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا. Ó Ruáingga musolman, háre hoódde? Musolman amanu mani honnán? Imandar zará foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما لكم, tuáñrattú ki óiye? إذا قيل لكم, zettót maze tuáñrare hoó, انفروا في سبيل الله, jihadolla baáir ó, Arkanolla baáir ó, Arkanolla baáir ó. Tuáñra gór yiánoré sibi dóri boiká táko, bebsá sibi dóri, duan sibi dóri, madarasa sibi dóri, hélla sakori sibi dóri, bou fuain sibi dóri, thiañ sibi dóri óre boiká táko. Allah dhak maredde no né Arkanolla, أرضيتم بالحياة الدنيا. Allah Kuranot ki hoiyé? Allah Kuranot ki hoiyé? Allah no في سبيل الله, hor rasta. Kiyór torjoma? Barir maána óilde, yiánor torjoma goijjé de Bangladecor Mamunul Hok sáb, hone? Añárar Ruáinggalla torjoma goijjé de, hone goijjé? Junaid Al Habib, onorá netor mazé saás di saiyó. Laçí dui uggúa no tíya. Laçí loi uggúa tíya duwa. Tíya eré boyan no goré, huzure boyan goijjé dé. Ar uggúa óilde Harun Ezahar sáb, Bangladecór boro alem. Híbaye ayat ibálla, Ruáingalla dhairek icára gorí hoódde, "Ó Ruáinga musolman, tuáñrattú ki óiye?" Hare hoódde? "Tuáñrattú ki óiye? Ó Ruáinga musolman, tuáñrare zettór mazé dhak mare, Arkanor zomine, hore dhak mare? Arkanor zominottú dhak mare, انفروا في سبيل الله. Tuáñra zettór mazé baáre óito, اثاقلتم إلى الأرض. Tuáñra hore, tuáñra zomin iánore sibi dóri, telfal sibi dóri, racon sibi dóri, gór sibi dóri ká boi táko. أرضيتم بالحياة الدنيا. Tuáñra ki yián loiyóre razi ói giyó niki? Honnán loi? Añáráre zuún diyé, racon, data, smart card, añáráre dún no diya. Ziín añáráre sakori diyé, bebsá diyé, duan diyé, añáráre tel dhail, zuún de, hospital zaá diyé, iín loi ki tuáñra razi ói giyó niki? Hone hoódde? Allah. Hé hísabe yián eddúr. Aññí abar arekkán hoóir, hoódde huzur añára no zaiyúm. Añára no zaiyúm. Zodi honíkiya hoó, añára no zaiyúm, zará zaibo zoggói, ze guruf zaibo zoggói, tará loi fele loggói. Allah yiáno hoói der, إلا تنفروا. Allah subhanahu wa taala hoódde, zodi tuáñra baáinno, يعذبكم عذابا أليما. Aññí tuáñrar hañsé eén azab foóñsaiyum ziyán sói no faribá. Boro azab. Ziyán tuáñra sóijjo gorí no faribá, tuáñra dordonák azab diyum. ويستبدل قوما غيركم. Allah hoódde Kuranor mazé, aññí eén uggúa dol fatáiyum, zodi tuáñra no zo, tuáñra zodi Ruáingar bútore honó dol no zo, honíkka no zo, báiye báiye zodi maramari dibo ói táko, hínsa goró, hásot goró, e guruf zouk, o guruf zouk, héen gorí zodi dolor zodi boi táko, dol forók gorí, Allah hoódde, ويستبدل قوما غيركم. Aññí eén uggúa dol fatáiyum, ze dolore, ze dole Arkanore ki goríbo? Bizoy dan goríbo, zendilla Mokka hári loiye. Zendilla Modinattún aiyóre hone hári loiye? Mokka ola ókkol keéngorí Modina, keéngorí Modinattú aiyóre Mokka loi sai. Allah diye né no de? Allah diye né no de? Hé hísabe yá Allah subhanahu wa taala hoódde, ولا تضروه شيئا. Honíkkaye nuksan gorí no faribá. Honíkkaye ki gorí no faribá? Honó cizor nuksan gorí no faribá. والله على كل شيء قدير. Allah hoódde, añáttu pawar asé, kudurot asé, beggín hone fare? Beggín hone fare? Añáttu kemota asé, honíkkare añáttu no laibo. Honíkkare añáttu no laibo. Yar fore foror ayotor mazé hoór, إلا تنصروه. Honíkka zodi modot no goré, honíkka zodi añárar kudu e kemfor bútore, bair decót, oinno decót, eçé bútore Ruáinga, honíkka, añára zodi hoói, añára mujahedore malo no diyum, zano no diyum, honó laine no diyum, zodi modot no goró, إلا تنصروه فقد نصره الله. Allah hoódde aññí modot goríyum. Alhamdulillah bole. Hone modot goríbo? Hone modot goríbo? Allah modot goríbo. Hás gorí toblig ola báiyain ól, onoráre ekkán hotá hoói aññí, zará tobligor cómot, aññí onorár théngot dóri maf sai, aññí yó tobligor cómot di, aññí ki di? Aññí yó tobligor cómot di, onorá añár hotár mazé guccá no óiba, onorá ekkán hotá hoói. Añárar tobligor mazé beci bák, azi 8-9 bosóre toblig goré, héçe hotá ekkán hoó, arekkán no hoó. Ekkán hoó, arekkán no hoó. Honnán hoó de, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Ki hoó de? Allah zane de mal loiyóre, añárar Allah subhanahu wa taala besa kina goijjé. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Allah añárar loi besa kina goijjé, añárar zane de mal zodi Allare di, Allah ki hoiyé, بأن لهم الجنة. Ki dibo hoiyé? Yián hoó toblig ola báiyain de. Honnán hoó de, añárar zane de mal hare dile? Allare don, Allah ki dibo? Híanor binimoye jonnot dibo. Hían hoó, ora gán no za. Hían mani gañththí loi, ki loi? Tor gañgán loi, gañththí loi, tiañ foicá loi Allar rastat baáir ó, tin cillalla baáir ó, cók guzarilla baáir ó, cillalla baáir ó, honnán no hoó? Eddúr hoó, yar fore Allah ki hoiyé? يقاتلون في سبيل الله. Allah hoódde hoçé dibo hoiyé de, zibá Allar rastar mazé jihad goré. Subhanallah bolen. Hon rastat jihad goré? فيقتلون ويقتلون. Hoçé? Añára ekkán en no hoói, Añárar balotar mazé sob somoi bura buri hoó, bái, ende no fabi, fainna gula há foille keñça fura foribo. Ki fura foribo? Fainna gula forana gor, ful forana gúzer, keñça fura foribo, bordac gora foribo. Héçe ubáre dibo éde Allah, zibáye haçeyo, haça háiyo, zibáye nizeyo ki gore? Jeháder moidanot zai, nizeyo zuddó gore, haçe, yar fore nizeyo haça há, cóhid ó, híbare hoiyé dé, بأن لهم الجنة, híbare ki dibo hoiyé dé? Jonnot dibo hoiyé dé. Hé hísabe azi óite añí onorár théngot dóri maf sai, jonnot yián Allah loito mone hoilé ki diya foribo? Janor de mal haré diya foribo? Allah ki hoiyé? Tuáñralla añí besa kina goijjí, tuáñrar janor de mal ar, añár jonnot tuáñrar, ki diya foribo de? يقاتلون في سبيل الله. Ki gora foribo? Ki gora foribo? Hon rasta? Allar rastat jihad. Fariba to incállah? Fariba to incállah? Allah añára beggúnore Allar rastat jihad goríbolla, sóiyi buzíbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hé hísabe añára hok, añára zodi zotodin no loi, bái, RAB-e nam diyé, taren sai diyé, yar fore átiyar dóijje, nizor hók loibolla, ki loibolla? Nizor hók lodde bóle, nize kemota salaibolla, añárare Bangali Muslim nam diyé, decór namor RAB-e di felaiyé, diyé diyé Bangali Muslim, yar fore zodi añára zodi nizor hók no tuwai, honodin faiyum né? Hono itihasot, hono raduwanor leká nai, honodin ki no dibo? Ki no dibo? Dec jihad sára no dibo. Hé hísabe azi óite zedún dol asé, forok no gorí, báiye báiye buk lagai, fottí dolore zoto guruf asé, añára beggín Arkani bái, kolimawala bái, añára Rosul ek, Allah ek, Kuran ek, Arkan ek, buke buk bazaiyóre, ek dol ói, Arkanot zaiyóre, iman mozbut gorí, hé iman loi, Arkanot zaiyóre, jihad goríbolla, zará gorér, tarár fuañre mehénnot goríyore, buke buk lagaiyóre, nizor hók loibolla, imani hókumot solaibolla, nizor maa boinaindóre, báiyaindóre basaibólla, sai, át tulo sai. Hon zaiba? Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Allah añárare e hotágan sóiyi buzíyore, zeilla át tuli dahái, héndilla dilottú yó inca hásorot baár gorí félai, fottí gurufe dile buke buk bazaiyóre, Allah ek dol ói, ek guruf ói, ek pilotot tháiyore, Mokka olar dói, zeilla Modina ola Mokka loiye, Rosulor sáhaba keram, Rosul sallallahu alaihi wasallam, añárare yó ek dol óiyore, Arkanolla, eçé yó mehénnot goríbolla, héçe yó goríbolla, beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bái, añár fokkottún zodi hoctho fa, añí onorár théngot dóri maf sai, maf gorí diyon to incállah. Hé hísabe foila ekkán hotá óiye, koboror sinta. Kiyór sinta? Fisóttu óiye de, dec ki zinis, jihad ki zinis. Azi óite mobailor guná dilet gorí do. Ó maa boinain, tuáñre dilet gorí do. Górore tahajjud wala hañdoiya bano, zikir wala zunan bano, Kuran wala bano. Mobailor guná baár gorí félai, fañs ottó namaz foro. Kibábe iman loi jonnot faiyum, kibábe nizor hók faiyum, kibábe Islam kaim gorim Arkanot, e fikir gorim. Farim.